Bena Kasayi, kwetu kakujiminyi nsumuinu ne mianu ya kwetu, katupu muoyi nyetu mibelu ne wetu mushindu wa kukolesha bana batudi balela. Tuasakidila kudi betu bonso ba batulonda mu buloba bujima. Lelu ndi ne muenyi wa tshisaka, tshiena manya dina dienda to, kadi naditeja nkayenda atuambila tshitudi bendela lelu. Lelu tutuakula ha bena mpuka. Bena mpuka mbanganyi? Atulondela ku bilele bia bena mpuka, bubi buabu ne buimpe buabu. Tuasakidila muananyi bua lukonko lungela. Ndi ntamba kusanka d'abord bua kumona ne, bana batekete batudi balela lelu badi basua bua kumanya malu a bankambua buabu. Mua ngambile bua meme kuditeja dina dianyi meme ndi Bavon Mukuna Kasonga Mula wa Nkelenda. Nanku ndi mulongeshi, mulongeshi wa tshikunda tshia bushuwa bualu ndi docteur mu malu a science historique mu universite wa Kinshasa. Kadi ndi ndongesha ku Mbuji Mayi mu universite yetu. Malu a bena mpuka adi adi mungebeja, ndi nsua kukuambila nunku. Badi babikila ne mbena mpuka abu, dina diabu dia menamena mbakua Kalonji. Kalonji kabula mpuka. Kalonji kabula mpuka mufuma penyi? Kalonji kabula mpuka muana wa Kalonji Milabi, Kalonji Milabi muana wa Mpunga Tshitandayi, Mpunga Tshitandayi muana wa Tshimanga Luasambuta. Bafumina ku kudi diba dipatukila anyi kudi babikila ne ku Nsanga Lubangu. Kalonji Kabula Mpuka uvua ne muanabu muinyika dienda Tshimanga, muinyika kakuabu. Kadi Kalonji Milabi, tatuende wa Kalonji Kabula Mpuka ne wa Tshimanga lua Sambuta eu, kumutumabu kudi chef uvua mulue ne baluba bonso mu Kasayi, Kasonga Kumuimba wa ku mayi, chef wa Basangana badi ku Tshiabeku. Kivu mfumu uvua baluba bonso benda balonda batangila ku Kasayi. Padi bafika Kasonga kumuimba kuambila Kalonji Milabi ne, Ndaku mfumu ukankebela mukajanyi mundaya kudi Ilunga. Ilunga awu nshefu wa bena Kanyoka. Mundaya mukaji bua tuetu kudiangana nende bulunda. Ki Kalonji kuya, Kalonji Milabi kuya kufika kuntu aku kumupeshabu mukaji dina dienda Kabedi, Kabedi Ayilunga. Kabedi padi balua ne tshima ne, ne Kalonji mu njila, ngambi ne Kalonji utangila mukaji kumuna bimpe bua ne bumvua muenza epreuve ya bungi anyi uvua mupita mu mateta a bungi kiyeni to e mukaji undi muladila ne nzala eu ngambula nkapesha mfumu to. Ke kuangata mukaji kuteka kushala wenda. Ke kulelayi wa kumpala Kalonji Kabulampuka, muibidi ki Tshimanga Luasambuta. No, kadi pavua Kalonji Milabi eu mulua ne Kabedi Ayilunga, kavua mulua nkayenda to. Bavua bamupesha nsongalume ibidi, umue dina dienda Muamba Mukuanga ki mfumu anyi mufuki wa tshisamba tshia Bakuanga ne Mutombo Nsumpi ki mfuki a mukela wa tshisamba tshia Bakua Nsumpi. Bamane kuikala balela babidi, udi manya lukote lutu lupatuka mu matunga etu amu. Ke nsongalume eyi ibidi, Kalonji Kabulampuka ne Tshimanga wabu kufuilabu tshidi babikila ne, Nshima milala. Nshima milala ayi mbulelela kayivua bulelela kayivua Kalonji padi basomba bafuidi tshintu tshintu atshi mbatshimba mu tradition yetu bamba ne. Tuayi butaminayi we Kalonji wa bafuila nshima milala. Nshima ivua bafuila milala ayi mu kandondo yayi katshivua nshima milala to, babafuila muntu mukaji, babafuila mukaji. Mukaji mueneyi mufua, kukeba bu ne umue wa kudibo babidi abo apiana mukaji awu. Kadi kabedi ayi lunga umutamba yeye kunanga tshimanga wenda wa mukala. Nunku wenda wa muana bute uvua mua kuikala mupiana mukaji, ki mbamupesha mukaji to, ki awu kumuangala. Kusambuka lubilanji, kupueka too ne tshitupa etshi tshidi babikila ne Mbuji Mayi etshi, kuasa luseke ludi babikila ne Nkumuyeku, riviere Muye. Padi umbuka aku, ki kutentemuka kuya kuasa mudi babikila ne mu Kalela, lelu mudi babikila ne mu Kabeka Muangamu. Kadi mu tradition yetu tudi umvua nansha bamba ne tshiontshiontshio Katenda wa Bakalaji. Mutombo wa nshimba uka wenda nkayenda kayi muanabu mumoni nkuamba ni ushadila tshimanga lua sambuta ki udi mushala ku tshilenga ki nkambu wa bena badi ku tshilenga abu bantu bakuabu bamuimba ni wewe wekala muntu muimpa muanenu wa kunyema wa ukadi wenda nkayeba nunku atshi tshitupa atshi mbua kuamba ni kalonji kabula mpuka kudi muenze tshisamba tshidi babikila ni kabula mpu, eh, bena mpuka badi ku Kabeka Muanga ne ku Lupatapata ne Tshimanga kudi mushala mpindieu ku badi babikila ku Tshilenga ne Mbakua Kalonji. Padi Kalubula Mpuka mufika ku ku, ku Kabeka Muanga wasombi kulela bana. Muana wa kumpala udi mulele dina diende divua Kasonga Katenda, kadi uvua muana wa mukajende muibidi. Anu mukaji au ulela wa kumpala pende wela difu munda, ulela mpindieu kanyinda. Kadi ku bamamuabu, kanyinda uvua ne tshia kuikala yeye ne muntu mukole, mbua kuamba ne ku mamuende, bu mamuende ke uvua wa kumpala, nanku kanyinda bavua bamukonsidere ne muanabute wa kalonji kabulampuka, bamulonda kudi Katenda, Kasongo Katenda badi babikila lelu ne bena mutu wa mayi. Kadi nansha biobi biakala nanku, kualu mukuabu bamubikila ne Lukusa. Nanku Lukusa paluilayi uvua mutuma kudi tutuenda ne indaku ndondela bana banyi badi baye kuaba wambula bijimba ne malu manene a bukalenga ubahesha. Kadi palu Lukusa ki muenza atshi to. Nanku mbua kuamba ne lelu eu badi babikila ne mbena mpuka badi ne meku asatu. Diku dia kumpala ndia bakua kanyinda dienza kudi kanyinda ka tshitenga. Diku dibidi badi babikila ne kasonga katenda ke badi babikila ne bena mutu wa mayi. Diku disatu badi badibikila ne mbakua lukusu. Ke mudi matshiu au adi asatu lelu mu bakua kalonji kabula mpuka badi basa lelu ku miabi eh, ku kabeka muanga Bakuabo basa mu lupatapata. Bakuakanyinda badi penyi? Bakuakanyinda bobo mbasangila mu tshiatshiatshia. Badi mu tshiatshiatshia, badi mu, te, mu secteur udi babikila ne Lac Munkamba. Bakua bena mutu wa mayi anyi bena Kasongo Katende abu badi bobu mu secteur udi babikila ne secteur wa Mpemba ku Tshintshanku. Nanku bakua lukusa mbasangile bobu mu Kabeya Muanga badi ne secteur wa Ndomba ne secteur wa Kalela. Nanku ki mudi bantu abu bekala basomba mu mushindu awu. Diba dibubu nansha basomba bakula bua malu a bukalenga. Bakuakanyinda ke badi badianjila kuakula. Kadi bakuakanyinda bina badi ne bisamba bingi. Mu bakuakanyinda badi nzubu mitue ku itanu. Nzubu wabu wa kumpala badi babikila ne, mbakua bilonda. Bilonda awu muntu mukaji uvua tshikalaba, kadi kulobu kumusela anyi kulobu kumuangata kudi muntu wa basonga bamubikila ne, Nkola Muyembi, ke kulela muanenda udi babikila ne, Nkabasela. Uvua ne bantu bakuabu, uvua ne bana bakuabu babidi, Bilenga ne Kabukala. Ki badi lelu bakonstitue diku dia bukulu dia Bakuakanyinda. Badi babalondelela kudi Muamba Ntombolu. Muamba Ntombolu ki mua shefu Mupompa, village wa shefu mfumu wa ditunga wa lelu eu Felix Tshisekedi Tshilombo udi yeye mu bakua ntombolu mua mupompa. Diku disatu mbadienza kudi Lonji, badi babikila ne mbakua Lonji. Diku dinayi mbakuakashila, ne diku dia ndekelu mbakuamukanya, badi bobu badi babikila ne mba muena tshiela, badi luseke lua munkamba ke kudi bekala basombele. Bakua bena mutu wa mayi bu diku dibidi dia Kalonji Kabulampuka ngakuambidi ne badi ku Tshintshanku ke bakua tshiminyi, tshiminyi tshidi babikila ne tshia Mpatu. Kudi tshiminyi tshibidi tshia kalala mpambu, kudi Matadi, kudi mua mutombo Katanga mua mutombo wa Katanga. Nanku abu bonso abu ke badi babikila ne bena mutu wa mayi wa Kasonga Katende. Bakua lukusa munganu wa mbidi ne badi bobu mu Kalela badi kabidi mu secteur wa Ndombo. Momu amu ki mudi mupatuka kudi bakua Kanjinga, bena Kazadi, bena Muya, bena bakua kudi bena Mukendi, bana ba Tshimowa, bakua Tshimowa badi ki bu mudi ba bena Ntambua, bena Kabombu, abu bonso abu. Mbakualukusa nzubu ya bakualukusa nganu wambidi ne wabu badi mu secteur wa Ndomba ne badi kabidi mu secteur wa Kalela. Misangu ya bungi badi batuambila ne kadi panudi nupetangana ne bana benu ba ku Tshilenga nutu nuenza bishi? Eyo, alu lukonko mbimpe nulumanye nunku eu. Bena ku Tshilenga anyi badi babikila ne mbakuakalonji. Mbamanye bimpe ne, bena mpuka anyi bakuakalonji ka mpuka mbakulu betu. Mfumu mutomboka tshina Sheba muambula pa tshipoyi. Padi ufika anu mu malaba a bena mpuka, udi utuluka bualu mmumanye ne, emu tshiena mua kubanda pa tshipoyi muomu to, mbakulu betu. Nansha padi malu mekale enzeka bua ne tuatuidangana mu malu a bakalenga, Umanye ne, mutombo katshi katu wangata diyi kumpala to, udi wanji kupesha bena mpuka bamba diyi ale tushisha mpindie kuya ne malu makuabu kumpala. Kadi badi mua kudiebeja kabidi ne muomumue ne, mbilelo kayi bitu nabi bena mpuka? Umanye nunku, tshilelu tshia kumpala tshia bena mpuka Batu atshi ntshinyi bua kudianjila kunuambila ne batu bena budisu. Utangila amu nansha pavua Tshisekedi wa Mulumba wimana pamue ne Mobutu numona ne uvua muntu utu mua kuamba ne ngua budisu, kadi ki nkudisua to, nkuamba ne muntu mudinanga muanji kuikala anu mudinanga nkayende udiumvua ne ndi ne capacite kakuhingana bua kuenza mudimu muaba wa Mobutu eu, yeye mudiumvua ne ndi ne capacite yaku. Nanku bena mpuka buonso buabu en general udi badi babamba ne badi ne budisu, kadi au fond bantu batamba kudinanga bikole. Tshibidi tshindi mua kuamba mu bena mpuka, padibo babenga muntu anyi bamunanga badi bamuambila kutoka. Kabatu bobu baya malu a ne tudi tuya nunku eu tukudinga mulu tudinga panshi to. Padibu babenga ngalula mpanda-njila, apu tukatuakula malu a mu independance, bakamuambila anu kutoka ne ngalula mpanda-njila tudi bakubenga. Kutoka. Tangila pavuabu babenga Mobutu, mbaye kuntu aku, mbabanyanga, mbabatuta, kadi kabakitaba to, bakashala anu mu luidi lua mombo bua kuamba ne, eu tudi bakubenga. Nansha Kabila kabanga eu utuela tuasakidila bua kuamba ne to, omwe bena ku Mbuji-Mayi mbangambile bulelela ne tudi bakubenga. Kadi bena Katanga bavua bobu bamudinga, bamuambila ne, udi muanetu, me muinshi muinshi kabayi bamuleja tshiena atshi to. Kadi tuetu patudi babenga muntu anyi basua bananga muntu, tutu tumuambila kutoka, kumuambila ne, too, tatu tudi bakunanga anyi tatu tudi bakubenga. Nanku mu bilelu bietu, tshilelu tshisatu anyi tshinayi tshindi mua kutela bua bantu bakaji ba ku bena mpuka. Misangu ya bungi badi bamba ne, oh, bakaji ba bena mpuka badi benda masandi. Oh, bakaji ba bena mpuka kabena basomba ku mabaka. Tshia kumpala tshia kumanya ntshia ne, mukaji wa bena mpuka mmukaji wa tshijila. Tshilejelu, yeye muye bu muudi wewe muananyi emu, wewe muikale musele mukaji wa bena mpuka, mamueneba yeye mulue kumbelu aku, Kuakumona usasulula dipupila didi musuika mu tshimunu to. Yeye mufike kumbelu aku, kena mua kusomba pa nkuasa uudi wewe tatuenda muenu mujuka popo to, kena usomba to. Udi usomba anu pa kabasa anyi udi usomba mu malaba. Badi bamba ne, kudi, kudi badi benda masandi apu, badi badinga bualu yeye anu muenze bualu abu. Ngakuambidi ne, bidi bilua bualu bukola, lufu ludi lubuela, malu makole adi abuela, nunku malu adi mua kunyanguka. Kadi bualu bumue butudi bajadika mbua ne, mukaji wa bena mpuku wewe mumupendela anu mamuende, udi ukuhingajila hende. Ni mbua kufa bi, apu umanye ne bidi bifua. Nanku misangu mikuabu ke badi bamba ne, nanku bakaji ba bena mpuka mbakaji babi, eh, kudi badi benda masandi too. Ndi nnujadikila ne, atshi katshitu koku to. Bua nsongalume ne nsongakaji ya mu ya bena mpuka, utangile nansha mu tulasa, utangile nansha miaba mikuabu, udi manye ne mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi emu biakenza periode mukuabu bonso bavua balombola ni universite ni institution superieure bonso bavua ba bena mpuka. Mbua kuamba ne badi ne nsongalume ne nsongakaji bekale ne lungenyi lutua bikole, lungenyi lutua tshia bushuwa. Enda mu ma universite mpindieu numona badi bapeta ma distinction, ulondeshela anu bimpe numona ne kudi mpindieu bisamba bikuabu bidi biamba ne to meme tshiena mua kusela mukaji wa kuetu nya kusela mukaji wa bena mpuka bua ne ngikale koku ne bana badi mua kupatuka muomu bekale bana ba lungenyi lutu. Nanku ke bualu kayi parfois badi baya bua kuya kusela binabu nku bapeta kabidi bantu ba lungenyi luikale lutu. Nansha ku bansongakaji nusangane ne ba bungi badi badifila bua kuenza midimu, ba bungi badi balonga mikanda, ba bungi badi bikale too ne ambition mine ya ambition politique. Umunu ufila mpala bamusungula, nunku diba adi ushala nansha depute. Ndi mua kupesha tshilejelu Marie Muika wa bena Muyi uvua depute, Tshika wa Mulumba wa bena Mpuka uvua depute ne bakuabu ba bungi too nansha patudi tutangila mu assemblee bu mudi assemblee wa lelu president udi muomu Yves Muamba Kadimba nsongalume wa bena Mpuka. Nanku mbua kuamba ne ki mbantu ba lungenyi lubuitshidile to, bobu badi bantu ba lungenyi lutua, badi mukuambila bualu mukuambila mu bulelela. Yeye mukubenga kabidi udi ukuambila anu kutoka ne apa ngabenga. Yeye muitaba udi ukuambila kabidi amu ne apa ndi muitaba. Kuakumumuna lutshiutshi lua ne tuenza kudi tubanda to bua tshibata atshi katshitu koku to. Yeye mukuambila bualu mukuambila mudi mukuambilamu ntshia bushuwa. Lelu baluba badi bapeta wabu president wa kumpala udi upatuka mu bena mpuka. Kadi kumpala kuine kua kayi bua president wa ditunga kayi muanji kuikala mupatuka to, waluishanganyi ne bukalenge bua dictature mu ditunga emu too ku butonkola. Tshisekedi wa Mulumba bupatuka mu bena mpuka ne kudi bakuabu ba bungi bu mudi ba Muamba Tshishimbi, bu mudi ba Katenda wa Ndaya Muledi, bu mudi badi ba bungi kubala umua nkudibala. Bena mpuka kabena anu mu anu mu Kabeya Kamwanga nkayamu to, mu territoire wa Kabeya Kamwanga to, kadi badi kabidi too ne mu Lupatapata emu. Bena Tshilunda, bakua Nyanga, bakua Mpuka, Bonso abu mbena mpuka. Kadi padi balu kukosolola, bo badi retrouver mu territoire wa lupatapata. Descendants ya bena mpuka lelu badi mu territoire wa Dibaya badi babikila ne mbena Ndaya Kasanzu. Mbana ba Tshiamanyangala, tatuenda wa Kasa badi basa ku munkamba awu. Mumue ne mbantu bamue lelu badi badi retrouver mu Kasai Central. Kadi bonso abu mbekala bafuma ku, ku bena mpuka. Nanku muna mudi malu etu mekala malu a bena mpuka mekala malondangana mu mushindu au. Nanku bu mudi mpindieu diba didi patudi tupeta independance, padibu bamba ne baluba bavua ku Kananga, baluba bavua ku mu ma mission a, a ba a ba missionnaire ba katolike ne ba protestant padi bamba ne baluba bavua mu magare kote yonso wa, wa Kananga au padi bamba ne baluba bavua ba clerc ba bungi bavua mbena mpuka mu 1934 padibu benza conseil wa kumpala conseil de province tshienza bu mudi assemblee provinciale mpindieu. Udi bapatula muluba wa kumpala udi usomba muaba umue ne batoka mu 34 mukuna Pierre uvua wa bena mpuka parmi les premiers bua badi ba siege bamona ne badi basomba ne bena ne batoka mbobu abu. Nanku mbantu ba tshisamba tshinene badi mua kuikala batua ku miliyo mitue nansha ku isatu inayi, kadi bu mudi bantu bikale batangalakangana lelu eu, katuena tuakujadika amu ne bonso buabu badi bungi bishi to, kadi badi ba bungi. Wewe muye ku Kananga neusangane bapita bungi. Wewe mulonda njila yonso wa kuya ku Tshinsansa eu, ku Bandundu, padi umvua nansha ne badi bipata ku bantu kuntu aku ne oh bipatshi baluba ne bakuabu bonso abu, wewe mulondeshela neusangane ne mba bena mpuka badi balonda rail, balonda bateau ku Ilebo, balonda musulu wa Congo too ne ku Tshinsansa. Nanku bantu abu bavua bekala ba bungi ne bekala bantu ba lumu lua bungi kabidi. Richesse wabu ntshinyi? Lelu balu, ba, ku Kabeka Muanga kudi bubanji bua bungi. Kudi diama bu mudi diama didi miaba yonso. Kudi badi benza ma eh, benza recherche mu malu a mine badi basangana ne kudi coltan, badi basangana ne kudi malachite. Or malachite kaatu enda nkayawu to, adi enda ne cuivre. Wewe muye ku Tshintshanku udi usangana miaba idi babikila ne ya bikanganyi, bikanganyi abi nfer tubanda. Nanku badi ne mabanji a muinshi mua buloba a bungi. Bua mabanji a pa buloba sur le sol, badi ne misulu minene bu mudi Lubi, bu mudi Lukula, bu mudi Mulunguyi, bu mudi dijiba dia lac Munkamba ditu tuabanyangana ne bena Kasai Central. bu mudi Lac Foie, bu miaba yonso ayi mudi bikela, miaba yonso ayi mudi ba-organize kuloba ne badi bikala ne bubanji mu mushindu au. Kadi tshidi mua kuenza ne bu, bu ne uh, tshidi buteketa ntshia kuamba ne ba bungi baka-abandone budimi uh, bua budimi mpindieu aa Kabena batamba ku kabavua batamba kudifila to, bualu bakamona ne, mu budimi diba dionso divua badima muaba wa kuya kupana bintu, njila wa kumbuka ku mbuji mayi eku kuya too ne ku Kabeka Muanga, kuya too ne ku Munkamba, njila yonso wa musunsula. Nanku lelu bansongalume badi badima anyi badi batapa makala balua ne bintu abi swata biambula pa mutu. Swata biambula pa makalu. Mudimu mukole be wadi muenze bua ku decourager bantu ba mua kuikala badifila ku ku budimi. Nanku richesse wa mukuabu anyi bubanji bua bukuabu lupemba. Lupemba luetu lua kudia anyi lua. Badi ne lupemba lua kudia, badi ne lupemba lua chaud. Lua kufita. Lua kufita ku bimanu. Lua kufita ku bimanu ludi ku lukula eh, ludi ku ku lubi. Kudi muaba udi à un certain moment bavua balu exploiter kudi Agricar. Agricara uvua wenza malu a madimi, kadi muikale kabidi wenza malu a lupemba. Bapatula lupemba, balosha, balutransforme bela mu mifuku, balua kupana kuneku, lukuabu batuma too ne ku Katanga. Kadi kudi kabidi lupemba lua kudia, kaolin, alu mutshiatshiatshia padi ufika mutshiatshiatshia mu musulu wa Mulunguyi. Amu mu Mulunguyi amu ke mudi baya kudi bamamu. Bambula lupemba, batuta too benza milungu bateka pa munya, balua kubatutshisha too baya nalu pambelu, balosha luma bambula mpindieu soit balua nalu ku Mbuji Mayi, kadi misangu ya bungi kala bavua baya nalu too ne ku Katanga, bualu ku Katanga kakutu lupemba to, nanku bobu aba baya too ne lupemba alu too ne ku Katanga balufila bantu balula bikola badia. Nanku kudi kabidi mpata ya mialabala idi mua kuenza malu a bu mudi a bumunyi, kadi kabiena très developpe nansha. Kasi wambi wewe udi muena mpuka momu? Be yo meme ndi muena mpuka. Kadi kona bua kutufikisha ku mu bena mpuka ni kasala. Ah. Bua diba didi bimba bua bena mpuka. Udi umvua bamba ne, Mpuka tshintonta muledi wa bakalenga, kulela bitokatoka, kulela ne nsaka muabi. Apu tudi tubanda batangila mua kanyinda ka tshitenga. Kanyinda kadi mu mpata mialabala ya kulaka mu nkamba. Nanku muomu kanyinda aku. Kanyinda ka Tshitenga mudi mupatuka bilonda mbayi muana buta wa Kanyinda. Mudi ntombolu kaladi padi mbela, mudi kabidi kashila wa mukanda mubela mupanga, mudi kabidi lonji kabuya tshimbela mu tshiabidi wa bikolo, mudi kabidi mukanya awu mukanya mumue ne tshianza kalengi ngabu wa mukanya, mudi kabidi kabukala wa ba bilenga kantu wa bilandu. Kapitshi difuka kasambuki tshianza anu bukola bua kutapangana miela, bualu diba didiye mumane kupatula muela mumone mutudi anu panshi. Apu tudi mua kubanda mpindieu tuetu batangila bu mudi ku tshintshianku kudi malu a bungi a mua kasonga katende. Badi bimba ne, Tshiminyi wa tshikila mu nsanga, bana ba nyunyi bikala mu matamba. Bua muba kua lukusa udi umvua bamba ne, lukusa lua kalonji mpunga. Lukusa ludi kanjinga nyoka wa kaboya papangiyi kukusuma wakudiobuela mukana. Nunku bionso abi mu bena mpuka tuetu badilongolola kabidi apu ndi mua kuela ngelelamu ngela too ne ku ndekelu. Tuasakidila mukulumpa Tudi ne disanka dia bungi dia tuetu kukumvua ne kukumona kabidi. Bena mpuka bonso mbasanka muaba udibu mu buloba bujima. Kadi tutu tulomba bana betu nunku, hadi ulonda ndongamu, kuhendi to, funda lukonku lueba eshi fila lungenyi. Mema tshiena muenza tshisanji bua kuhenda baluba to, anyi kubafuisha bundu to, bualu mema ndi muluba. Nanku anyi lungenyi, funda lungenyi lueba, ki, ki nkukondane to, ukondane ki mbimpa to. Tshivu dijinga dianyi, tshivu tshianyi, tshiluba katshijiminyi to, baluba tumanyangana. Tuasakidila kudi badi bangambuluisha ne badi munkatshi mua dingambuluisha kabidi bua kuabanya lumu buanyi baluba bonso bamanye. Dilomba dianyi misangu yonso, misangu yonso ntu ndomba bua nungambuluishayi. Kungambuluisha nansha 10 dollars, nansha 1 dollar udi ungambuluisha bua kala ngenza ndongamu eyi. Munyi ngenza ndongamu eyi? Tshiena manya buanyi ni muena mushindu kayi to, parce que tshiena unité to. Bua kutourna anu ndongamu eyi mbualu bukola, bua kuelela kuela unité kubikila ba invite mbualu bukola. Nanku meme muikala koku ni ka kadikuta kakangambuluisha bua kuenza mudimu eu mbimpe bikole. Biamua bina bu mudi kamera, micro, ordinateur bidi bingambuluisha. Mu Mbuji-Mayi mbualu bukole. Mushindu udi Mbuji-Mayi matuku aa ta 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 mbualu bukole. Nanku tshimvundu lua tshianyi nungambuluishayi koku wa muena 10 dollars, muena 1 dollar, muena 50 dollars, muena 100 dollars, muena 50 euros, 100 euros bidi anu bingambuluisha bua ni tumanya kuetu kututu ya nkueyi kutuvu nkueyi ni tukadi henyi nyi disanka dia bungi munyi muakidila mukulumpa bavua tukuela anu tuasakidila tshiena tshia kukuesha tshiajikija nzala yeba to kadi tuasakidila ntuhita malu onso anu wewe ndi diandeke dia kutuambila to ndi kuamba sinkuamba ni bua bana betu batua mpanda ku ndongamu kutua mpanda mu tshisanji bua kumona mushindu wa ne bekale banuelela mikaba eyi bela ku biamba bia buntatanda binudi nutumuene nabi. Nanku wewe mutua mpanda muamba nansha ne ndi nsupporter emission nansha ibidi isatu nsponsoriser bakuela ku dina bamba ku ne kampanda ngudi mutua mpanda bua eu musangu bintu abi bidi biya kumpala. Bualu bakuabu kabatu basue ne batele dina diabu to. Tshivua tshitukolele tuetu bapeta anu kutshibenga mpindieu bualu kuonso eku patuvua tuendakana nansha ku Tshinsansa kutudi balonga ne miaba mikuabu uvua anu upita mu njila abu kukuamba ne oh demulu oh davantage kadi bina abi mbituenze tshinyi puisque bu biobi kabiyi nanku to lelu eu bu mudi mu Tshinsansa tuvua mua kuikala hinyi tangila bungi bututu tupatuka diba ditutu tupatuka nansha ne moto Tangila patudi tuya bua tuetu etu manifestation si bungi butudi abu si ki mpanda utu tuamba ne tuayi mpanda bualu bukalenga mbuetu. Tuasakidila nuateleji mukulumpa bavua kutua mpanda ku tshisanji bua ni tuikala tumvua malu a kuetu kudi bakuabu mukuabu kubikila ntotshiola wetu ndi nkutumina koku kakesa kandi naku. Kadi kutedi dina dianyi to. Tumina munda. Mukuabu wenda wamba ne, Nansha wewe muntela, kakuena bualu to. Bionso bidi anu bimpe. Tuasakidila bua kutulonda. Nzambi anubeneshe. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.